Lungdam hang ei. I Lai Siangtho le phone siangtho i puak le, i puak bangbang phone neite na, i lo, phone te lemin khin ditdit in ah, tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho puate in zong i Lai Siangtho mah. Lai Siangtho pua lo e le bangzah om i khut lamte uh le i tam hia? Lai Siangtho pua kha lo. Lai Siangtho pua kha lote pen ken pak ta mahmah kai ve. Bang hang hiam cih leh amau a khuak uh zang hi in maw. Thupi ei ve, khuak hat teng ei ve. Lai Siangtho pua lo pen. Tua hi mah khuak hat teng hi ci a gen nuam hiang. Khai le. Tuni in ah i kikup dingin ah Amos a lian 4 a neu 12. Amos a lian 4 a neu 12. Lai Siangtho lui maw. Hosea khit ciangin ah, hi in ah kei ka Lai Siangtho a pen 815 maw. I Jonah ma ah Amos hi. Amos a lian 4 a neu 12. I muh leh i vekin ah sim ni ei leh. Tua ahih ciangin Israel mite aw, hih bangin note tungah kong bawl ding hi. Hih bangin hong hilh ding ka hih manin Pasian thukhenna a thuak dingin na kiging un. Kiging un. Israel mite aw, note tungah thu hong bawl ding ka hih manin, thu hong khen ding ka hih manin, Pasian tawh kimu dingin na kiging un. Topa kammal i simkhiat i tanciat ding takin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni hih a context lian bel sut man kei ni in ah, hiangin ah tawm khat i sut ding ka deih in ah, Amos hun lai in ah biakna thuzuihna panin ah lungsim takpi tawh biakpiakna, biakna a neih uh hang, Pasian a biak uh hang, a lungsim takpi tawh amau lungsim le kha le pumpi tawh bia kha lo ahih manin Pasian in ah lungmuanna, Pasian thu sungah lungmuanna taktak nei lo, lungmuanna taktak tawh kinga zo lo Israel mite Topan a muhna Amos tungah a genna thu ahih manin ah thu tawh tuni in ah Amos Lai Siangtho sung siksan zo lo in ah hih a thulu tuni in ah Pasian tawh kimu dingin kiging in cih tuni in ah a gen nuam hi. Tua hi in ah tuni in ah Pasian tawh kimu dingin kiging ding cih Israel mite tungah a gen pen tuni tak, tu hun laitakin ah laizom pawlpite tawh i phawk dingin ah ka deih in ah, Pasian tawh kimu dingin ah ni khat ni teitei a kimu ding, direct a, mian a chin sai a, face to face a a kimu ding hi lian ahih manin tua pen i kiging hiam? Kiging ni cih tuni in ah a gen nuam hi hang. Thu ngen ni ei leh. A nungta kong biak uh Pa Pasian, tuni in ah nang kipulak inla, ka kam zangin, ka nuntaknate zangin thu hong gen ta in. Mipite a dingin a kisam Topa na sak bang pulakin, Topa Pasian, tuni in ah mipite lungsim sungah nangmah in na kammalte hong tuh inla, hong posak inla, hong gahsak inla, Topa nangma minthanna hong suaksak ta in. Na hehpihna phatin Nazareth Jesu min tawh nangma khut sungah kong ki-ap hi uh hi Pa, kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. Tuni in ah kigin ding cih pen gal zong tam mahmah ta maw, tua pen kigin ding mah hi. Gal om ta kei leh zong mihing pen si ding i hih manin i kigin kul ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i kiging nai hiam? A si thei dingin ah i kiging nai hiam cih zong a thakin ah phawk nuam hang. Tuni in ah tawm ci le khat ka Lai Siangtho simna le ka thungetna kawmkal ah lai khat ka hon pak leh Israel mite pen i zan ni in ah Hezbollah te in ah 320 vei kap uh e. Tua lah khat zong si lo. Tua ciangin ah tua a kap lian uh pen 10,000 val hi ta. 10,000 val hi in ah tua lah zong khat bek liam. Tua pen Israel mite hi lo in ah Israel gam a sum zong a pai gamdang mi hi. Tua ahih manin ah ka gen nop thu in bang gen nuam ka hiam cih leh Pasian ompih ahih manin ah a suakta uh hi bek hi. Amen. Thautang hih zah pen, rocket hih zah pen 10,000 val tawh a kap uh hi. A si om lo hi. Tua hi in zani mahmah in ah 320 tawh kap uh in ah khat si hi. Tua pen a si pen gamdang mi hi. Tua lo a dang a si, amau lian ah a si om lo hi. Tawmkhat a thih khaih bel inn le lo khawng zong om sam in, ahi hangin ah a liam a vai om lo hi. Tua pen ka gen nop thu in bang hiam cih leh, tu in ah Israel in gal nei in ah, hih bangin ah haksatna tampi tak thuak in ah, Pasian a ompih lo hi leh vut le vai a suak ding hi. Tua ahih manin ah Israel mite a dingin zong kigin hun mahmah ta in ah, min mahmah ta uh hi cih pen gen nuam ing. Tua hi in ah, hih USA leitang ah zong i kigin ding pen thupi hi. Bang hang hiam cih leh, leitung hun pen sia mahmah ta in ah, i kigin hun ding Topa in ah hun hong pia, a chance hong pia ahih manin ah, ei tu in ah a kiging thei lai hiam? Hih ci-in ah len leng USA leitang pen nak zai mahmah in ah, bang ahi a, state bang 50 val om i cih teh, gal a gengen uh hang, gam a kuankuan uh hang, en thei kha lo ve maw, Pasian hehpihna tawh. Ahi hang a bang a buai mahmah veve ve. Tu laitak a Israel mite le USA te bang pen amau a kipawlna uh, a kihu, a ki unau bang a tonkhawm uh, na semkhawm ahi hang. I Biden zong pen kheltat ka sak veve pen, dopih napi in, panpih napi in, Iran te pen do ken ci mawk ve uh, Israel te kiang maw. Israel te pen do ken, Iran te do ken, a nuclear pen kapsak ken ci mawk ai maw. Panpih zel napi in ah tua bang a i thukawng a hekhek uh ai maw. Tua hi ciang a Israel mite in bang gen hiam cih leh, nong panpih loh hang kong sem ding ci. Tua hi ciang pawlkhat in ah a news a genna bang gen lai hiam cih leh, amau tu ven maw, USA te kipanpih taktak leh, tua la pang un, tua ci un, tua la kuan un ci-in, tua pen ei le ei hi leng pen dot kul nawn lo, a meng piak kul nawn lo, ciah suk, hih suk ziauziau ding ci-in amau lau peuhmah lo ahi ve. Kuamah na pawlpih loh hang maw. Bang hang hiam cih leh, Pasian in hong ompih hi ci ngian mawk ahi ve. Tua hi takteh tuni in ah ken ka gen nop in ah, ei bel i do nading bel bangmah om kei in ah, i galdo nadingin i kumpite kido in ah, buaina tampi piangin, leitung ah bang buaina tampi piangin, i Kawlgam na leng ah buaina tampi piang phial mah taleh, kidona om phial mah taleh, tuate sangin ah ei a dingin ah a thupi zaw a, i kikup ding a thupi zaw, tua i news sunga te sang a i kikup ding a thupi zaw pen, hih news bu sunga i kikup ding thupi mahmah khat om ahih manin, tua thu tu nitakin ah kikum leng cih a lunggulh hi ngei. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian tawh kimu dingin kiging in ci-in Israel mite tungah Amos in ah a vauna hi. Tua ahih manin tua Amos hun lai-in zong amau Israel gamah, Israel mite tungah zong hoihna phatna tampi tak om e. Khantohna zong tampi tak om e. Ahi hang a hauhnate khawng uh zong maw, i et takteh Israel mite amau hauhna pen hih lai-ah i muh takteh thuman a hau hi lo hi. Mizawngte tung khawng a hauh nading a sum a zongte uh hi maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Amos in ah amaute kiangah kidawm un, hong genta ding hi ing. Topa thukhenna thuak ding hi uh teh, mihaute aw, mihatte aw, i Pasian mite aw, Topa kiangah thuakna, Topa kiang panin ah kiging khol un. Na kigin kei uh leh thusitna thuak ding hi uh teh, Topa tawh kimu dingin kiging un, a nun a tun ma-in kiging un ci hi. Tuni takin ah Topa tawh i kimuh ma-in ah i kigin kei leh, i kimuh khit teh kigin hun om nawn lo ding ahih manin ah, tua thu tawh kisai in ah Lai Siangtho Thuciam Thak ah pai leng uh dingin ah, tua Thuciam Thak ah i pai dingin ah, i Bible study ten zong hong kheng khin in ah, Johan a lian 3, Johan a lian 3 sung kikum leng tua ut hi hang. Tua ahih manin ah i kigin dan dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Johan a lian 3 a neu 3, 5 ah i et tak ciangin ah, Topa Jesu le, Johan a lian 3 sung en teh, Topa Jesu le Nicodemus kihona kimu hi. Tua ahih manin khatna i phawk dingin ah ka deih in ah, khatvei suahna thu le nihvei suahna thu Topa Jesu le Nicodemus na kiho in, tua khit teh khatvei sihna le nihvei sihna mah tawh na group to hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ka gen nop in khatvei suahna thu tawh pan leng in ah i nute gil sung pan ah i suahkhiat a kipan in pen ci le sa pan a suakkhia ahih manin ah tua ci le sa panin ah suahna tawh Pasian gam kitung lo hi. Tua ahih manin nu le pa nei-in tua nu le pa sung pan a i suahkhiat pen khatvei suahna hi a, tua khatvei nu le pa sung pan i suahkhiat a kum 40, kum 50, kum 60 i pha phial zongin, ahih kei leh pawlpi sungah i om zongin, biakna i nei zongin ah nihvei suahna i ngah kei leh tua khatvei suahna in ah vantung gam hong tungsak zo lo ahih manin, tuni tuhun tu laitakin ah hun nunung na uh sung dawka lah i na uh sungah bang gen nuam i hiam cih leh Topa tawh kimu dingin ah kiging ni cih a masa in ah gen nuam hi hang. Khatvei suahna in ah Topa kiang vantung gam hong tun zo lo hi. Tua pen khatvei suahna in ci le sa nu sung pan a suahkhiatna hi. Nihvei suahna pen Nicodemus in ah bang ci, Johan a lian 3 a neu 4 sungah Lai Siangtho in ah ci le sa suakte ci le sa a piang, ci le sa a piangte ci le sa hi a, Kha Siangtho tawh a suakte kha mi ahi hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah khatvei suahna pen nu sung pan a suahna hi a, tua ahih manin nihvei suahna pen i nu sung pan a i suah khit takteh Johan a lian 3 a neu 4 ah ci le sa tawh a suak mite pen khatvei suahna hi a, tua ahih manin ah Kha Siangtho tawh suak mite kha mite, kha mite, Kha Siangtho mi ahih manin tuate tuni in ah nihvei suahna a genna ahi hi. Tua ahih manin nihvei suahna pen tuni in ah Topa Jesu in ah hong kalh hi. Tuni khatvei i suah bek tawh lungkim lo in ah nihvei i suah kei leh Pasian gam mu lo ding hi hang cih tua a gen nuam hi hang. I nu gil sung panin ah i suah ciangin ah Jesu Khazih pen i gumpa i honpa dingin ah kisang thei pak lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu gumpa honpa Topa i san theih nadingin ah nihvei suahna a kisam hi a, tua nihvei suahna i ngah theih nadingin tuni in ah i kiginkholh ding a thupi. Nihvei suahna bekin Pasian kiang hong tunpih, Jesu bek tawh hong kimukhawmsak thei. Khatvei suahna pen in ah Jesu hong lungkimsak, Jesu tawh kimusak zo lo. Tua hi in ah khatvei suahna bek tawh biakinn a kipai thei, a kitung thei lua hi, a kikhawm thei lua hi hang. Upa zong a kisem thei lua hi, sia zong a kisem thei lua hi. Ahi zong tuni in ah khatvei suahna in ah Pasian gam kitun zo lo a, nihvei suahkikna, i nu sung pan i suahkik, i suah khit takteh i Topa sungah suahkikna hi a, Topa Jesu in Nicodemus kiangah a genteh aman sang thei lo, na um thei lo ahih manin bangci bangin ah i let khit, i gol picin khit tak ciangin ah i nu sungah tua bangin ah suakkik in lutkik thei mawk ding hiam ci-in ah Nicodemus in Topa Jesu kiangah na gen hi. Topa Jesu in ken a man takpi kong ci-in ah mi khatpeuh Topa sungah a suahkik kei leh nuntakna a ngah kei ding hi ci hi. Tua ahih manin Topa Jesu sungah i suah ding Topa in hong deih in ah tua Johan a lian 1 neu 12 ah bang gen hiam cih leh, Khazih sungah suak mite pen Khazih mi hi, amah um mite pen Pasian ta cihna za ngah hi ci. Pasian ta cihna za ngah hi ci. Tua ahih manin ah Topa Jesu in Nicodemus kiangah suahkikna pen Pasian gam, suahkikna i ngah kei leh Pasian gam mu lo ding a na cihnopna ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah Jesu i up a i san leh suahkikna a kinei hi pan a, tua Jesu Khazih i san kei leh nuntakna nihvei suahna a kingah lo hi in ah khatvei suahna bek tawh vantung gam kitung lo ding hi. Topa Jesu in nihvei suah ding kisamsa in ah Lai Siangtho sungah hong gen hi. Johan Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin Topa Jesu in nihvei suah ding kisamsa hi leh ute naute, nang le ken zong thupi ngaihsut a nihvei suah ding i hanciam ding, tua pen Topa deih ahihna phawk in ah tuni in nihvei i suak nai hiam, i suakkik nai hiam cih pen a gen nuam hi. Tua ahih manin Topa sungah a suak kik lote nih ve, suak kik lo pen Topa sungah, Topa inn ah om thei lo ding hi. Tua ahih manin leitung pa, i pa sungah i om kei leh, pa i neih kei leh i pa inn ah kiom thei lo ding hi. Tua mah bangin ah tuni in zong kha pa i neih kei leh i vantungah kiom thei lo ding ahih manin, tuni in ah i pa pen, taksa pa pen i neih lo in ah pa kiangah thu kinei thei lo, gam kiluah thei lo. Tua ahih manin tuni in ah kha thu ah i nuntak kik nadingin nihvei suahna sungah pa, nang le kei tuni in ah a suak thak taktak nuntak tawntungna a ngah i hih lam i kitheih nadingin tuni in Topa Jesu in Nicodemus kiangah thupi sa in gen in, nihvei na suak kik in cih a gen thupi sa hi leh, tuni in ah Nicodemus om nawn ta kei leh nang le kei in ah tuni in ah a om laite in ah nihvei suah ding pen thupi i lak ding pen tuni in ah pawlpite tungah i phawk ding in ah a deih hiam? Ute naute, tuni in ah Nicodemus le Topa Jesu kihona pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin amah zong ni khat ni teh Pasian tawh kimu dingin a kigin theih nadingin ah Topa Jesu in ah a na gen ahi hi. Tuni in ah nang le kei zong Topa Jesu sungah nungta in ah Topa Jesu tawh kimu dingin i kigin ding pen Topa in hong deih ahi hi. Mate a lian 4, a neu 17 sungah bang gen hiam cih leh, vantung gam hong nai zo hi, na mawhnate uh kiphawk un ci. Bangci suah kik ding? Vantung gam hong nai ta ahih manin i mawh nei mi hih lam pen kiphawk ding hiam? Tua i mawhnate kiphawkin, Pasian mai-ah mi mawh hih lamte kiphawkin, tua i mawhna khempeuh Topa Jesu in hong puakkhiatsak ahih lam zong i tel kul ding hi. Mangmuhna a lian 3, a neu 20 ah bang ci? Topa Jesu in ah a na gen hi. Keimah in kongkhak kiangah kiu in dingin kawma mi khatpeuh in ka aw za in ah kong hon leh amah tawh ama inn sungah ka lut dinga, ama sungah ka lut dinga, amah tawh an ne khawm, tui dawn khawmin ka om ding hi ci ahih manin, tuni in ah Topa Jesu pen nihvei suahna i ngah theih nadingin nang le kei kongbiangah hong om hi. Tuni in nang le kei lungsim kongkhak hong kiukiu hi. Hong kiu hi. Tua ahih manin ah hong hon in ci hi. Inn ah i lut ding ciangin ah, khamtung khawngah na mu hia cin kong khawng hong phei ziau hi ve. Tun pen USA pen tua bang om lo mite, kong khawng kik phot se hi ven maw? Kiu phot se hi ven maw? Tua khit tak ciangin ah inntekte na om le hong hon ahi ve. I aw a zak le hong hon ahi ve. Tuni in ah Topa in ah a pua panin ah na lungsim kongkhak hong kiu hi. Nang tawh an ne khawm nuam hi. Nang tawh tui dawn khawm nuam hi. Nang tawh zing vai nitak vai vaihawm khawm nuam ahih manin, tuni in ah lungsim kongkhak hong kiu in, keima aw a za mite, keima tawh an ne khawm tui dawn khawmin amaute sungah ka tum theih nadingin kong hon uh leh tua sungah, amaute sungah ka lut ding hi ci Topa Jesu in gen hi. Ute naute, tuni in ah tua ahih manin ah Nicodemus in ah Topa Jesu a muh theih nadingin Topa Jesu in khatvei suahna bek tawh piang kei ve aw. Judah makai hihna tawh piang kei ve aw. Nihvei suah kik loin piang lo hi ci-in ah Topa Jesu a na genna ahi hi. Tua ahih manin amah in ah leitung mawhnate puakhia Pasian tuuno hi ci-in ah Johan laikhak sungah a na gen mah bangin ah tuni in ah Topa pen leitung mawhna puakhia Pasian tuuno, ahih kei leh Jesu pen leitung mawhna puakhia Pasian tuuno ci. Tuni in ah nang le kei leitung mite mawhna puakhia ci ahih teh, nang le kei zong leitung mi ahih manin nang le kei mawhna khempeuh zong Topa Jesu in puakhia hi cih pen tuni in ah i tel ding thupi hi. Tua ahih manin tua leitung mite lakah nang le kei zong pha hi hang. Tua hi leh hong puakkhiatsak hi leh om nawn ding maw? Om nawn lo, hong maisak zo hi. Tua pen a beisa kum 2000 val lai-in ah Topa Jesu in hong puakkhiatsak hi a, leitung mite mawhna puakhia, en un, hia lai-ah Pasian tuuno. Tua ahih manin tuni in ah Pasian tuuno Jesu in kum 2000 lai-in ah nang le kei mawhna khempeuh advance in ah hong puakkhiatsak zo hi. Tua ahih man puakhia ahih manin nang le kei pen van mawhna nei nawn lo hi ta hi hang. Mi in mawhna nei hong ci hangin ah Jesu in mawhna nei nawn lo, hong puakkhiatsak zo ing ci hi. Tua pen tuni in ah nang le kei a dingin ah pawlpi sungah i om sungin ah a kisam mahmah thu ahi hi cih pen i phawk dingin a deih hi hang. Efesa a lian 2 a neu 8, 9 ah, hehpihna hangin upna tawh gupna na ngah zo uh hi. Note hoihna le phatna hangin gupna ngah na hi kei uh hi ci. Hehpihna hangin, hehpihna tawh gupna ci. Ute naute, koi masa zaw a leh? Gupna le hehpihna koi masa zaw a? Hehpihna masa zaw hi. Hong hehpih hi. Bangmah cintakna nei lo, hoihna khat bek nei lo, hong hehpih in, hehpihna tawh hong gum khe ngiungeu hi. Tua bang Topa i neih khak pen nak lungdam huai lua hi. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi dih ni guai. Amen, amen. Tua ahih manin hehpihna tawh gupna maw. Tua ahih manin ah ei hoihna le ei phatna hi peuhmah loin, ama hong hehpihna liuleu hangin ah, Efesa a lian 2 a neu 8, 9 ah, tua Jesu in hong gumkhia hi ci. Tua hi in ah, tua pen Johan a lian 3 a neu 16 ah, Pasian in a Tapa um mite kisia loin nuntak tawntungna a ngah nadingin Tapa khat bek a neih nang le kei tungah hong pia hi cih pen, tua hong piak kei a ding hi ci-a a um mite a dingin nihvei suahna ahi hi. Amen. Tua hi in ah nihvei suahna ci-a, va lut kik a i nute sungah, ahih kei leh tui va kiphum kik ding cihna hi lo in ah, tuni in ah khatvei suahna, ci le sa nute sung pan a suahna pen, ci le sa, nu le pa, pa kinei hi a, kha tawh suah kik loin vantung gam kitung thei lo ahih manin, Nikodemus kiangah Topa Jesu in mi khatpeuh a suah kik kei leh Pasian gam mu lo ding hi, ci-in a na gen in, ama nasepna khempeuh, a Judah ngeina tawh nasepna khempeuh, Pasian thu a genna khempeuh, a teci panna khempeuh le a minamte a itna khempeuh pen Topa Jesu in ah Nikodemus tungah complain peuhmah lo hi. A complain khat bek om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, nihvei na suak kik in ci hi. Ute naute, tuni-in pawlpi a ding i kipiakkhiatna, pawlpi a ding i sepna, pawlpi a ding i thitang i piakna, tuate khempeuh zong Topa in ah tuni-in ah hong kal lo hi. Man hi, hat thei uh teh. Man lua hi lai zong pawlpite i thutuak lua uh teh, meivak banga sem ve zen in ah, nidanga Tedim khuanga khuangbai i nek cianga buk khuh vei pen dam hi cih dana, zana meivak, torchlight khawng tawh khuangbai zon bang dana, i pawlpi hanciam a, i kulhpi cianga, hih lai-ah i dai khawng i bawlna khawngte pen Topa in ah amen hong ci vaw. Halleluiah. Ahi zong tua, a tua teng pen na piangthak uh hiam hong ci vaw. Nihvei na suak kik uh hiam hong ci ve. Tua na sep hat mahmah, hahkat mahmah teng nihvei na suak kik uh hiam hong ci. Ute naute, tun maw, a thupi in mahmahna, or, bang hiam cih leh, ki-it ding kigen. Tua tak ciangin ah kiniamkhiat ding kigen, thuman ding kigen. Nihvei suah loin tulvei gen hangin ah, tua peuhmah bel, nihvei suah loin ah, tua peuhmah bel, kiniamkhiat ding, thuman ding, citak ding cih khawng pen tulvei zavei gen hang kuamah na zui ding hi peuhmah lo hi. Zui zawh ding hi lo. Piangthak phot ding. Amen. Nihvei suak phot ding. Pulpit tungah ki-itna, kingaihna, kiniamkhiatna, thumanna, cihtakna kigengen, kigengen. Ei zui zawh kei lohpi. Bang hang? Piangthak lo hi ve. I pianthak teh kizui zo pan. Tua in ah i pianthak teh hong nuntakpih pan ahi tua in. Makaite khawng i kiniamkhiat ding, thuman ding, citak ding, ci-in ah gengen, kipulak. Hoih lua, hoih lua. Pawlpi khempeuh tua nei zen leng bel ka laisai. A hingtanga USA pana vantung gam a tungto dia gai ding vive ahi ve. Tua ahih manin tua kigengen, thumanna la kigen, cihtakna la kigen, kiniamkhiatna la kigen. Tua a zui la om peuhmah lo, kua pawlpi, kua pawlpi ta leh. Zui peuhmah lo, gen cihtaka gen, bang hang? Zuih zawh ding hi kei ei. Jesu nei photphot o. Born again hi photphot o. Suak kik photphot o. Nihvei suak kik photphot o. Tua khit tak ciangin ah, tua in ah, thumanna in hong zui pan ding, cihtakna in zui pan ding, kiniamkhiatna in zui pan ding, mawh kimaisakna in zui pan ding. Mawhna kimaisak ding. Hoih lua, man lo ve aw, a man lo om kei ve. A thugen khempeuh pawlpi ah man lo mahmah. Ahi hang tua pen bang hang mawhna kimaisak ding cih napi in i kimaisak zawh lohna bang? A gen tengin maisak zo lo. Bang hang? Suak kik lo hi ve. Tuni in ah suah kik hi Topa deih pen. Suah kikna hi, tua ahih manin i suah kik leh tuate khempeuh pen kisem zo pan ding hi. Tua ahih manin ute naute, khatvei sihna thu, tu in ah khatvei suahna gen khin, nihvei suahna zong gen khin, tu in ah khatvei sihna gen leuleu ding hi hang. Pumpi sihna hi khatvei sihna pen. Piangthak leng si ding, piangthak kei leng si ding, khatvei sihna pen. Bang hang? Piancil a lian 3 a neu 19 ah a gen mah bangin ah, mi lei a kibawl ahih manin lei ah ciah kik ding hi hang. Tua hi in ah Hebru a lian 9 a neu 27 ah, mite khatvei bek si a ci. Nih veivei si lo. Tua khit teh thukhenna in zui pah hi ci. Mite khatvei si in tua hi leh thukhenna in zui pah hi ci. Tua ahih manin khatvei sihna pen piangthak leng si ding, piangthak kei leng zong si ding, lei a kibawl ahih manin lei a ciah ding. Tua hi in ah khatvei mihingte in sih ding a ba i hi hi, cih pen Piancil a lian 3 a neu 19 in a gen hi. Tua hi in ah nihvei suak khinsate pen pumpi mahmah tawh thokik ding ci leuleu ei ve. Tua pen Thessalonica a lian 4 a neu 16 ah gen. Bangci bangin a gen hiam cih leh, Topa mahmah vantung pan kikona aw tawh, vantung mi mangpa kikona aw tawh, pengkul tawh hong kumsuk ding a, mitphiat kikalin kikhel ding hi ci. A si masate kikhel ding hi. Hong thoto masa ding hi ci. Tuate pen kuate hiam cih leh, hih lai-ah nihvei sihna ngahte. Sorry, sihna pana khatvei sihna ngahte. Tua pen Pasian a up tak ciangin ah, Jesu hong pai kik tak ciangin tuate pen thokik ding. Ahi zong Pasian thu a um lote pen, suahkikna ngah lote pen Topa Jesu hong pai ding. Ahi hang amau zong si veve ding. Tua hi in ah a um mite pen hong thokik ding, a mitphiat kal in ah hong kikhel ding hi cih ahi hi. Tua hi in ah tuni in ah i gen nop thu in ah Topa Jesu, Gumpa Honpa Topa sanga pianthakna ngah a, nihvei suahna i ngah leh tawntung nuntakna kingah a, khatvei sihna bek i thuakin nihvei sihna in ah hong ban kha lo hi. Tua ahih manin tuni takin ah ka gen nop thu in ah nihvei, khatvei sihna pen piangthak leng hong si ding, piangthak kei leng hong si ding hi cih pen tuni in ah a masa, sihna thu tawh kisai in ah gen nuam hi ing. A nihvei sihna pen a gen leuleu leng pumpi sihna hi lo in ah, kha sihna a gen nuam hi ing. Kha sihna gen cih teh, kha pen si ding ci leng lah, si ngei lo ding ci zel hang a, koi ci dan hiam ci om dei ciangin ah, i kha pen si ngei lo, nuamsa ngei lo, hell sungah zong si lo in ah genthei ci. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh, Marku a lian 9 ah, 48 ah, than zong a sih lohna munah ci a ve. Than zong a sih lohna munah, a mit ngei lo meikuang sungah tuate pen kuate pai ding hiam cih leh, khatvei bek a suakte, khatvei bek a suakte pen tua lai a pai ding hi. Tua than zong a sih lohna, a mit ngei lo meikuangah nihvei suahkikna ngahte pen tua lai-ah kihel kha nawn lo ding hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah ka gen nop thu in Pasian tawh kimu dingin i kigin kei leh hih thute pen hong tung takpi ding hi cih pen i phawk ding deih hang. Mangmuhna ah zong bang ci hiam cih leh 20, 24 ah tua pen, tua sihna pen nihvei sihna hi ci. Mangmuhna a lian 20, 24 ah. Tua tak ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, Mangmuhna a lian 20, 15 bang gen lai hiam cih leh, en suk lai dengin ah, nuntakna laibupi sunga a om lo, a piangthak lo peuhmah tua meilipi sungah kikhia ding hi ci ahi ve. Tua ahih manin tuni in ah, ute naute, meilipi sunga a tuang dingte pen nihvei pianthakna ngahte tung lo dinga, khatvei bek suahna ngahte meilipi ah tung ding uh hi. Ahi zong khatvei, nihvei a piangthakte pen khatvei bel si ding. Mihing i hih manin ah lei a kibawl mah lei a ciah ding, ahi a i kha pen Topa kiangah mang ding. Tua ahih manin nihvei i suah leh khatvei bek si ding. Khatvei i suah leh nihvei si ding. Tua pen tuni-ah i teel ding. tua a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nihvei suahkikna thu pen, nihvei suahkikna in ah bang gen hiam cih leh thukhenna tawh hong kipelhsak hi ci. Tua pen Rom a lian 8 a neu 1 ah nihvei suakkikte pen thukhenna tawh kipelh hi ci. Thukhenna panin ah suakta hi ci. Tua hi in ah amah Jesu Khazih a um mite pen ci, thukhenna thuak lo ding hi cih pen Johan a lian 3 a neu 18 ah at hi. Jesu a um mite, nihvei suakkikte pen thukhenna thuak lo ding hi. Johan a lian 3 a neu 18 ah, ken a man takpi kong ci-in ah keima thu za, kei hong sawlpa a um mite in ah nuntak tawntungna a ngah ding hi ci lo, a ngah zo hi ci. Zeto zo, tu-in a ngah khin hi ve, a um mite. Ute, naute, tuni-in ah a ngah khin hi a. Na up kei leh tu-in a ngah nai lo. Tua ahih manin Johan a lian 5 neu 24 ah tua bang na gen hi. Tua ahih manin ah a mawh mipa si ding hi ci, a mawh minu si ding hi ci, kua hiam? A mawh pen nang le kei hi hang, mawh nei mite. Tua ahih leh tua i mawhna tawh a si ding kim lai Pasian in ah hong itna hangin tapa khat bek haza lo a, nang le kei ding hong piakkhiatna hangin tua in nuntak tawntungna hong ngahsak hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ka gen nop thu in bang gen nuam ka hiam cih leh Sawltak a lian 16 a neu 31 ah Topa Jesu um in. Tua bang na up leh nangmah le na innkuanpihte in gupna na ngah ding uh hi ci. Tua pen tuni-in ah Topa Jesu, keima mawhna, keima tang dingin ah Topa in ah ka mawhna khempeuh hong puakkhiatsak in, singlamteh tungah kilhcip zo hi ci-a a um mite a dingin ah nuntak tawntungna ahi hi. Tua Topa Jesu sihna a um lo mite pen ci, tawntung, ama sihna a um lo mite tungah nuntak tawntungna mu lo ding a, tua mu lo bek tham loin a tua Pasian hehna tua nu tua pa tungah tu-in ah zong om hi ci mawk a ve. Johan a lian 3 a neu 16 ah, tu-in zong tua Pasian hehna tua nu tua pa tungah om khin hi ci mawk a ve. Thuak khin hi ci mawk. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah ka gen nop thu in ah Topa Jesu pen hong pai kik ding hi. Tua tak ciangin ah a kimu dingin, i kigin theih nadingin tuni-in ah Topa Jesu i muh tawh kimuh theih nadingin khatvei i suah leh nihvei si ding a, i nu sung panin ah khatvei i suah leh nihvei si ding a, nihvei i suah leh khatvei bek si ding hi hang. Tuni-in ah tua pen, tuni-in Topa Jesu hong pai ngelngel ding cih Lai Siangtho sungah gen a, Thessalonika a lian 4 a neu 16 ah gen ahih manin, tua pen Topa tawh i kimuh a kul ding ahih manin, tuni-in Topa tawh kimu dingin ah i kigin a kul ding hi. Tua hi-in ah tuni-in ah bangbang bangbang in ah leitungah thu piangin, nopna om ta leh, dahna om ta leh, gal om kei ta leh, leitungah si ding, leitung luah ding khat zong om lo ahih manin, a si ding ahih manin ah Topa tawh kimu dingin ah, Israel mite kiging un a cih mah bangin tuni-in ah laizom pawlpite Topa tawh kimu dingin a kiging a, a seihciah muanna a nei i om kha hiam? Muanna i nei takpi hiam? Kei bangbang hi leh ka si phial zongin ah Topa kiang tung ning ci-in ah khamuanna i nei hiam? Tua ahih manin i pa inn ah, pa i neih ciang i pa inn ah kiom thei bek a, pa nei lo pen i pa inn ah kiom thei lo hi. Tua ahih manin vantung pa i neih leh zong vantungah pa kiang bek ah kiom thei ding a, vantung pa i neih kei leh pa kiangah kiom thei lo ding ahih manin, tuni takin ah Topa tawh kimu ding kiging in. Bang hang hiam cih leh khatvei suahna in ci le sa pan ahih manin Pasian kiang kitung zo lo hi. Nihvei suahna in ah nuntak tawntungna ngah ahih manin, Nicodemus aw, a dangte kong gen ding om kei. Hoih lua, man lua, hat lua, siam lua teh, ahi zongin ah nihvei na suak kik in. Na nu sung pan na suah khit teh khatvei na suak lai in ci hi. Tuni ute naute, i nu sung pan a suak khin vivete hi hang. Man mah hi. Tua khit tak teh Topa Jesu sungah suak a, khamuanna nei a, Jesu in keima mawhna khempeuh singlamteh tungah kilhcip in, beisak ta hi, maisak zo hi. Tua a ci a, a upna, tua upna pen a nei mi dingin ah Pasian in nang le kei hong deih hi. Tua ahih manin ah a beisa kum 2000 lai-in ah hong puakkhiatsak zo hi. En un, leitung mawhna puakhia Pasian tuuno in leitung mi, nang le keima mawhna hong puakkhiatsak a, nang la leitung mi hi a, aman la leitung mite mawhna hong puakkhiatsak ahih leh om lai hiam? Pua khin zo ahih manin, om nawn lo ahih manin, na mawhna a mai hi lo hiam? A mai zo ahih lam thei lo-in ah tuni-in ah i om lai kha hiam? lungnuam lo, khamuanna nei lo in i om kha lai hiam? Tua ahih manin tuni pen Topa in ah, Topa tawh kimu dinga a kigingsa i om ding pen tuni in ah a lunggulh hi hang. Tua ahih manin bangbang sem ding, bawl dingin tua ci ding, tua ci ding ci-a i gengen hang, pawlpi khantoh nangin tua ci ding hi, tua bangin ah minam khantoh nangin kipawlna tua bangin om ding hi, tua ci ding hi i cih hang, i pawlpi sungah tua bangin sem ding hi hang, tua bangin hih ding hi hang ci i gengen hang, Jesu i neih kei a, suahkikna i neih kei a, pianthakna i neih kei leh tangtung zo mahmah lo ding hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah Pasian gam le a dikna zong in ah, Pasian zong masa in ah, tua khit teh a kitangsapna khempeuh Topa in hong sik ding ahih manin, tuni in ah Pasian thu a um lo mi in ah, tu in ah thukhenna a thuak khin hi ci. A thuak ding hi ci lo, a thuak khin hi ci. Johan a lian 3 sung en le uh cin, ta a vek khempeuh a kicing mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ute naute, Pasian tawh a kimu dingin kiging ni. Pasian tawh a kimu dingin, midang tawh a kimu dingin zong i kigin mah bangin, tuni in zong Pasian tawh kimu dingin kiging ni. Zingte zong i company te tawh zong kimu ding kiging kha mah ni. I lawmte tawh kimu dingin zong kiging kha mah ni. Hi mah hi, man mah hi. Tua sangah thupi zaw, tuni in ah i Pasian tawh kimu dingin kiging khol in. Tua a baihsa in hong pai leh, thakhat thu in guta bang pai kha leh, tua nuntakna i ngah theih nadingin, tuni in Topa Jesu Gumpa, Honpa, Topa sangah pianthakna ngah, a thu bek a thei lo a nuntakna taktak i neih leh, i pawlpi hong kilam ding hi, i pawlpi hong cidam ding hi, i gam hong cidam ding hi, i minam hong cidam ding hi. Tua ahih manin tuni in Laizom pawlpite kei a kipanin, kei a kipanin a thu bek, a theory bek tawh nungta kei ni. A taktakin ah nungta ni. Ahi bang lianin nungta ni. Tua ahih manin ahi bang lianin thu gen ngam ni. Ahi bang lianin kampau ngam ni. Ahi bang lianin na sem ngam ni. Tua ahih leh i pawlpi hong kilam ding hi. Tua ahih manin ah na khempeuh hoihna i deih a, haksatna panin suahtakna i deih a, lungnuam suahtakna i ngah nop leh, tuate, tua ci ding, kiniamkhiat ding, mawh kimaisak ding, cihcih sangin ah Jesu nei photphot ni. Piangthak photphot ni. Mawhna kimaisaksak ding i a kisap mah bangin ah Jesu nei photphot ni. Suahkikna ngah photphot ni. Nih vei suakkik photphot ni. Tua hi leh khatvei bek si ding hang a, Pasian Jesu tawh kimu in ah, ama kiangah i tun theih nadingin a lian mahmah Jesu hong gupkhiatna thudon in ah, mawhna dan tawh i kipelh theih nadingin, tuni in ah sepna hi loin, sep hi lo, sep hi lo, sep hi leh mite kisial ding. Sepna hi lo, sepna hi lo. Topa Jesu hehpihna hangin hong piak gupna pen tuni in ah kei a hi ci-in a pom a, a sang thei dingin Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ta hen ci. Ken tua teng gen ning ei. A hoih sunsun mah Topa in thakin ah thupha hong piaksak ta hen. I la